Omombe bw'ebunge ya North Mugirango yogotoka ase ekaunti ya Nyamira, Mosike Joash Nyamoko, nigo aboririe abasae gotumeka emetandao buya rika riokoyetumeka koreta amaberera. Gokwana chinsemo chia orwaki ase amatanga yokomwene Benjamin Nyandiba Nyabuto, oyio nigo Omosike Nyamoko aboria ogwasiokwa gose ogwasiokwa ki'omogusii gose egesaku ki'omogusii koba amo koba amo na kobwaterana gesiasa Buna enchera eyemo y'okwerobereria ase obochori obonene bw'omwaka bwe chilifu bibere na merongo ebere na etano na ebere. Tinkoba tinsika abanto bang'akerete chikura mpaka rero nkorokwa omweshimiwa. Haitawezekana hata kidogo. Kwa hivyo abanto ba Bokeira naende bang'ete chikura chinyinge sana. I have a lot of respect for you. Ekero togokina tiga tokine togotwara chimbwa, tokomanyana ekero togoicha ase ekabira aya. Watu wametoka Siaya, wengine wametoka South Mugirango. Ati unafungua mdomo saa zingine hata unaongea unashindwa huyu alikuzwa namna gani. Igo tiga totware etabia ekabira eyio. Na iga ekoera Father Joseph naigwakwana buna ebigori mbire biansire gotwara ama they could be having issues in the country we know that. Leo nimeongea na Father Masese, Father Joseph akaniambia ya kwamba kuna maneno ambayo yanaendelea kufanyika katika Afrika ya Gusii. Eh, ntobwate omobishop ambaye ni mtu ambaye anastahili kuheshimiwa bari mokoenda social media moise korora ebinto bikobekwa na ebinto biobosoku Ebinto bigotoa epicha y'oboriri etagwenereti kororekana nanasini. Kwa hivyo ni lazima tujikanye twamanya inki togokwana mpicha kabira ki tokobeka gochia isiko ngaki ende yonsi ekero kwanyorire emaika ekabira eye mbwate bono iga. Otherwise togwenerete gosimeka obwanchani tomanye na Nyasae otoire ribaga engaki eye tore moyo ase eng'encho togwenerete kobwaterana ase chinchera chionsi. Igo igo ntagete koira ribaga eri ase ogotebia ekanisa ya Catholic kwanza number one kama kiongozi ambaye amechaguliwa kutoka hapa tumeaibika kidogo kwa sababu yule Bishop Mairura Joseph Okemwa tunastahili kumheshimu. Yale mambo ambayo yamefanyika ama yanaendelea kufanyika, hizi vitu umeongea juu ya TikTok, hiyo ni kitu ambayo inatuaibisha na hatutapendelea mambo kama hayo yafanyike kutoka hapa kwetu nyumbani. Contract, the social contract imbwate noko make sure na by 2027 nitakuwa nimeacha landmark in the constituency of North Mugirango, kwa sababu hao wote ambao walinichagua ni kwa sababu ya mapenzi na kwa sababu ya heshima, na hakuna kitu chochote kitanirudisha nyuma. I wake up every day knowing that I'm supposed to serve the people of North Mugirango. Mwanche morigererie na amange na kwarigereria.